Oke. Kalau misalkan ngeliat tuh. Nah, Oke, tuh. Tuh, pecah lo. Nah, gimana caranya masuknya? Nih, mulai nih. Ini masuk, ini kaki masuk nih. Lihat. Nih. Makan. Ini gua pukul ya. Cara pengambilannya. Ini kan nempel nih. Nah, ini gimana caranya tangan kita deh? Posisinya di bawah ya, biar supaya kita nggak kalah siap. Gini, kita pegang nih, biar supaya dia bisa masuk. Gitu. Itu kan kurang tuh. Ini. Cool. Ambil. Ada tuh nih, nggak ada ini anti tuh. Selanjutnya nih, nih, lagi, guys, nih, guys, nih, oke, nah tuh, udah nyetir, udah kesini, ini. Oke, tuh, iya. Nah, udah kesini, ini kesini, tuh, kesini, nah, tuh, lambatnya, tuh, tuh, ya, oke, tuh, ya, oke, oke, ini, bikin sapot nih, sek, ngeles, nah, ini, nih. Paham? Ya. Oh. Oh. Sini. Nih. Kesini bisa, kesini bisa. Wow. Ya. Ini kan kuat nih. Goyang nggak? Kuat. Hilangin. Nah, kurang. Sambil digeser, hilang. Nah, ini kita ambil. Iya. Ini kita ambil, kaki ini kita ganjel loh. Ya. Coba. Nah, sekarang lu ambil tangan gua. Gimana caranya? Cari tangan gua yang enggak kekosongannya. Nah, kekosongannya yang kira-kira nggak pas gitu, yang nggak aktif tangan gua ini, gimana caranya tuh? Nah, kalau udah begini dong, maju lagi loh. Tuh. Nah ya, pinter. Gua hilangin nih. Nah, ambil lagi nih. Nah, ambil. Tuh. Nah, kau udah kesini lagi. Tuh, ambil. Nah, ini kan kosong nih. Kalau ini kosong, tak. Ini kosong nih. Ambil. Nah, hilangin. Hilang. Nah, tuh. Nih, tuh. Kita jadi ini kosong nih kaki dia nih. Nah, kita masuk ke sininya dia tuh. Sekarang biji kormanya kita tekan dia sekalian tuh. Tuh. Udah ke sini mah. Nah, ini kita ambil nih. Pas kita ambil, kita pindah ke sini. Tuh. Nah, ini gampang. Mau kita pendek ke sini. Nah, tuh berasa gitu. Iya. Begitu. Boleh kita fokus ke sini. Semuanya kita fokus. Ya. Sampai gerah gua. Gerah. Ya, jadi semuanya kita fokus. Gitu. Nggak hanya mata, nggak hanya tangan, kaki pun kita lihat. Gitu. Cuman sekadar melirik aja. Di mana ada waktu yang kosong, kita masuk di situ. Contohnya nih, tuh. Tuh. Antem. Nih. Nah, ya. Tuh. Oke? Tuh. Iya gak? Hah? Tuh. Bener gak? Tuh. Tuh. Kesatu, lambat. Kedua sedang, ketiga cepat. Kecepatannya ke satu lambat. Nah, ini satu nih tuh. Satu. Kedua sedang. Nah, ketiga nih. Ya, tuh. Oke. Kalau misalkan lihat tuh. Nah, oke, tuh. Tuh, pecah lo. Ya, ngeles ke sono, ngeles ke market. Nah, udah ke sini, ini. Ayo, tuh, kurang. Nah, hati-hati tong. Kalau begini, ini bisa ke sini ngeles, les. Nah ini kita makan nih. Gitu. Makanya kalau dipegang, buru-buru lah, copot. Takutnya ya begini kemakan, parah. Tuh, coba. Nah, nggak bisa. Kalau copot paling ini biji korma lu gue makan. Umpamanya nih gue, lu pegang ya. Nah, ini tuh, gue nggak mau dipegang. Kenapa? Kalau kita dipegang takutnya keragapan gitu. Kebanyakan orang dipegang keragapan. Makanya jangan sampai kepegang. Apabila dipegang nih, pegang nih, tuh, oke. Kita patahin, patah gak nih kalau gue takut begini patah gak? Kita jongkok, tuh, kita main tuh, gitu dong, gitu. Ditangkis, tangkis, nggak mau. Lagi ya, ditangkap nggak mau, ditangkis nggak mau kita mah. Tuh, tangkis, tetep. Oke, bareng nih, kaki sama tangan bareng tuh. Tuh, this, gitu. Ah, boleh. Kakinya kita ancam. Pukul. Tuh, ini. Tuh. Lagi. Pukul. Ini. Angkat. Tuh. Tangkis. Tuh.